Hujan. Iya, bosan kah? Selamat sore. Siap. Popmi. Popmi lagi. Oke. Izin mau ambil helm di motor. Oh ya, ambil nih. Nah, Ke video dulu Guntur coba. Ke video gitu. dia tunggu dulu, belum ada sana tadi petir-petir sana itu yang dia toh. Toh? Kepar kenapa foto video? Sudah lagi kan ini. Yang bagian sana itu petir-petir sana ya, yang di atasnya gereja ke atas itu. Dari tadi tuh. Kalau pacaran sama saya, Pak. dia kasih gitu. Sorry ya.